Mampor orang sini. Kepala Barang. Eh bang, pelita sembunyi hitam dipakai buat penerang. Ini hari kita berantem, kita buktiin siapa yang bakal menang. Ah! Diam! Diam! Kuburan sepi no. Gua pengen bacok dia dengan penuh keheningan, lu tahu? Buset. Mari lu. Kalau gitu, gua mau mati dalam keadaan keren. Gila. Ya, lagu-lagu ah. Balik-balik kayak tadi.